Биһиги Осиповтар дьиэ кэргэн Горнай улууһун Бэдьиэстээҕэр олохсуйан олоробут. Кэргэним Осипова Полина Прокопьевна диэн. Мин бэйэм Осипов Гаврил Гаврильевич диэммин. Кэргэн буолан, ыал буолан олоруохпутуттан Бэдьиэстээххэ олохсуйан олоробут. Аҕыс сыллаах ыал буолбуппут. Ол иннигэр 70 сыллаахха киэн оскуоланы биир кылааска бүтэрбиппит. Онус Б кылааска Бэдьиэстээх оскуолатыгар. Ол онтон ылатын оскуола үүнүөхпүтүн билсэбит. Мин армия сылдьан, онно Иркутскайга үөрэнэ сылдьан иин бара кэлин аҕыс сыллааҕы кэлэн ыал буолбуппут. Үс кыыстаахпыт, үһүөн үлэһиттэр ыаллар бу үһүө. Ыал буолан бараммыт эмиэ дьиэ туттан, сүөһү ас тутан, сүөһүлэнэн уонна то участоктаах этибит, маайга сайылыктаахпыт, онно тахсан олорооччубут. Оҕолорбут булаттан били кыргыттар этэ, онон буоллаҕына били дьиэ ис-тас үлэтигэр барытын сылдьыһаллар. Биһи оҕолорбут өттө үлэннэн бэйэбит үлэлиибит, эмиэ бэйэбит хайдах сылдьарбытын курдук кыргыттарбыт тэбис тэҥҥэ от оттоһон, мас мастаһан, ити билигин оттон били гаас иҥин кэллэ. Онон болоттон биһи оҕолорбут биитини кытта тэбис тэҥҥэ үлэлээн оннук улааппыттара. Онон оттон дьиэ-уот ис-тас үлэтиттэн олох куттамматтар, оҕолорун эмиэ бэйэлэрэ эмиэ билигин оннук иитэллэр. Уонна болоттон биһиги дьиэ кэргэн бу кэргэним туох мелодист, уонна оттон аргыстар, били мелодистар улуус киэнин ону халайар түмсүүтүн. Онон буоллаҕына оттон биһи дьиэбитигэр куруук ырыа аргыстаах уонна ол бу бырааһынньыктарга доҕотторбут иин кэллэхтэринэ баянныыр иин буолан онон оннук биһи бырааһынньыктарбытын оннук тэрийэн оннук аһарабыт. Уонна бу оттон биһиги туох үлэбитинэн буоллаҕына оттон кэргэним тутуу үөрэхтээх тутуу онон буоллаҕына улуус туоҕар тутуутугар бардыгар сыһыаннаахтык үлэлээн администрацияҕа кэнники тутуу туоҕар тэрилтэтин управлениетын үлэлээн оннук пенсия тахсыбыта. А так бэйэтэ буоллаҕына чааһынай тэрилтэ олук диэн тэринэн эмиэ улуус туох баар нэһилиэгэр уонна иһигэр аптека тутан, газ сбербанк тутан оннук үлэлээн оттон кини пенсия тахсан ол кэнниттэн оттон чааһынай бэйэбит сүөһү ииттэммит, онон ол олоробут. Оттон билигин буоллаҕына сааһыраммыт туох сылгы сылгыннан сылгы иитэбит. Онон аҕабыт буоллаҕына куруутун кини бэйэтэ эмиэ уол сиэннэриин, бэйэтин сиэннэриин сайын окко уонна оттон сүөһүбүт аспыт ол дьиэ таһыгар баар буолууну көрөн-истэн оннук иитиллэн олоробут. Уонна оттон бэйэбит биһиги дьиэ кэргэн туохпут диэн Ырыаны сөбүлүүбүт, ону туох баар буолар улуус киэнигэр, нэһилиэк киэнигэр мероприятиеларга барытыгар кыттабыт. Кыргыттарбын кытта оттон биһиги эмиэ концертыыбыт, түөртэ-биэстэ концертаатыбыт. Манна туохха 2000 сыллаахха семья сылыгар эмиэ туохха ДК Кулаковская. ДК Кулаковская эмиэ бэйэбит семейный концертаабыппыт. Онон оттон ырыаны таптыыр киһи, ырыаны кытта сылдьар киһи киһи дьоллоох буолар уонна чэпчэкитик олоххо чэпчэкитик олоруоххун диэн биһи бэйэбит саныыбыт. Онон буолла эмиэ биһи кыргыттарбыт бары ыллыыллар, сиэннэр эмиэ, манна үөрэнээччилэр эмиэ нуучча да кылааһа буоллун, саха да буоллун туох баар ырыа ансамблыгар, үҥкүү ансамблыгар уонна олоҥхо ансамблыгар сылдьаллар. Онон биһиги эмиэ оҕолорбутунан киэн туттабыт, бары үчүгэй баҕайытык үлэлии сылдьаллар. Онон оттон оҕо дьонун кытта тэҥҥэ сырыттаҕына оттон син биир кини төрөппүтэ хайдаҕай да оннук сылдьар. Оннуттан биһиги бу кэргэмминээн общественнай үлэннэн дьарыгырабыт. Баччааҥҥа да общественнай үлэннэн сылдьабыт. Онон буоллаҕына бириэмэни били таах хайаабаппыт. Аһарбаппыт диэхэ да үчүгэйдик туһана сатыыбыт. Эһээ тугу оҥордуҥ? Бу там биһи дьиэ кэргэн төрүччүтэ дэнэр. Бу дерево нуччалыы эттэххэ дерево жизни диэн. Биһи бу урут төрүт дьоммут хос эһээлэрбит, эһэлэрбит, аҕабыт, ийэбит, онтон бу бу биһи бэйэбит олоробут, бу эбээм олорор, бу мин олоробун, бу мин бииргэ төрөөбүттэрим олороҕун, бу уола маама бииргэ төрөөбүттэр балары билэн баттык. Валя, Марианна, Туяра. Дьиэ кэргэн сылыгар улууска күрэх тэриллибитэ. Дьиэ кэргэнэ күрэхтэр бээлэр туохтар нэһилиэктэринэн. Онон биһи ол дьиэ кэргэн традициятыттан туохха күрэххэ бастаһаппыт. Онно күрэххэ бил условия быһыытынан маннык туох төрүччү баар буолуохтаах диэн буолбута. Онно те холобура анаан мин бу оҥорбутум. Онтон бу манан даҕаһан буллан республикаҕа киирбиппит. Оны киирэн иккис миэстэ буолбут республика үрдүнэн. Ол дьиэ кэргэн билет туһунан традициялары маннык оҕону бэйэтин бэйэҥ оҕолоргун сиэннэргин иитээн боппуруостарга сиэннэр оҕолор интэриэһиргииллэр холоро бу биһиги аҕаларбытын ийэбитин кинилэр көрбөтөх дьоннор буолла. Оны даже ааһа баран бу биһиги эһэлэрбитин даже ол иһин били кэнэҕэскитин бу биһигиттэн хааллын диэн өйдөбүлгэ хэпти. Ханны баар бу саха саха аймаҕыттан хаама төрүппүт бу эллэй. Онтон бу эллэй кэнниттэн бу мунньан Дархан, дойдуга Дархан диэнтэн биһи бу төрүччүлэргэ булаана сүрүн төһүү күүс быһыытынан альбом тахсыбыта республика үрдүнэн. Олор ити улахан аҕа уустара ити Игидэ иһин диэннэр бааллар дии, Таатта иһин диэки. Олор иһин бүтүннүү син биир ханна эрэ антах дии Бүлүү диэки дидэһим Игидэй баар. Биир киһиттэн тутулуктаах республика үрдүнэн тарҕаммыт дьоннор. Онтон бу эргийэн-эргийэн тахсан бу биһиги төрүппүт буолааны Сата диэн. Сата атын ууһа диэммит. Ити Бэтиэстаахтаһар Маай диэн билиҥҥи аата Маай диэн уруккута Оҥхой диэн бөһүөлэккэ онно түөлбэлээн Сата аҕата дуу ууһа диэн олорбута. Ол иһин ити оннук оҥорбутум. Төрүттээн бу Сата диэн аҕата ууһа диэн. Онно сылгынаан былыргыттан саха дьоно сүөһүнэн анаҕынан тыыннаах олорбут дьоммут буоллаҕа дии. Ону ити сыаллаан итинник көрдөрбүтүм. Онтон бу Сататтан буола төрүктээн буола бу биһи хос-хос эһэбит буоллаҕына Уоһук диэн киһи бу. Ол бу фамилиятын били ылан биһи Осиповтар диэн буолбуппут. Бу буола биһиги хос-хос эһэбит Данила диэн. Онтон буоллаҕына Көстөкүүн диэн. Биһи эһэбит аата Көстөкүүн диэн. Ити билиҥҥи Маай алааһыгар онно бары манна уутуйан олорбут дьоннор. Бу маны сэргэ бу Уокаптары кытта Савиннар, Федоровтар, Даниловтар, Максимовтар диэн бу олохсуйан ити түөлбэлээн бииргэ олорбуттара. Онтон бу мин мин өттүбүнэн бу бөттө бу бөттөн кэпсиир буоллахпына мин аҕам буолара Осипов Гаврил Васильевич диэн үйэтин торо бухгалтер. Ити эппитим курдук утумнааһын диэн боппуруоска булуру бу эһэ мин аҕабын батаннар ити бу сиэннэрим. Это мин буолуй сиэн оҕолорум Вероника, экономист туун идэтин ылан үлэлиһитэр ити Алмаас эргиэн бааҥҥа. Прямой бу аҕам кыыһа Елизавета үйэтин торо бухгалтер. Ийэм буоллаҕына бу Горнай улууһугар эмиэ Ойуун ууһа диэн баар этэ Күөрэлээх мас күөлүтэ. Ол онтон төрүттээх бу ийэтэ аҕата бу суруллан тураллар. Буолама кырдьаҕас дьоннор буолан били кашкалара сахаринец буолбатах хэриини өрөбү дьоннор буллаат. Биһи бииргэ төрөөбүттэр 14 оҕоломмутуттан 9 киһи хаалан баран билигин сэттиэбит, сэттэ киһи баар. Мин үһүс уолбун, убайым ким Анатолий, Алексей мин үрдүбэр Владимир диэн быраатым маны куоракка олохсуйан олорор. Соҕотох трудовойга соҕотох записьтаах киһи. Тыа хаачыстыбатын научнай үлэһитэ. Билигин докторскай хоруйа сылдьар. Биһиги кэннибиттэн түөрт кыыс бааллар этэ, онтон биир кыыс суох. Онтон холоро бу кэргэним өттүн ылар буоллахха эмиэ бу кинилэр эмиэ Мытаах нэһилиэгэр олорбут дьоннор. Ити туохтан Семен Данилов, Сопрун Данилов, Афанасий Осипов нэһилиэгиттэн төрүттээхтэр. Кэргэним төрүттэрэ. Кинилэр буолаҕына дьиҥинэн фамилиялара Моҥкурдаа Өлөксөй сиэннэрэ ити Софрон Данилов, Семен Данилов таатты биир аҕа уустаахтар. Ол Моҥкурдаа Өлөксөй була үс уоллаах эбит. Тарденко Данила диэн, онон була ити ол Даниланнан була хуруйааччылар Данила буолан хаалбыттар. Чурчуну Михайловтар Михайловтар диэннэр ити мытаах солоҕон тарҕанан олороллор. Ким буллаана бу Кириллиттэр диэн Полина Хетаах. Бу Кириллэ буоллаам ол Тарденко Данилаахтын бииргэ төрөөбүт киһи. Кириллин фамилиялаан арахсан олор биир эһэлээх дьоннор оннук билин аймак аймак дьон буолта курдуктар. Биир нэһилиэгэ төрүттээбит дьоннор холобура. Бу. Онон холор маннык төрүччүнү үөрэтэргэ тибили оҕолорго кэпсээтэххинэ адьахан тириэргииллэр төрүттэлэр. Даже Полина бииргэ төрөөбүт бу туохтара балтылара агеннара бу төрдөн хантан билээн диэн оттон били урут мин эбэм элбээ кэпсиир этэ аҕам ийэтэ Матруона эмээххин. Онон иһин били истэҕим буолла. Уонна бу Полина маамата бу Елизавета Трофимовна 2005 сыллаах олохтон барбыта. Ол эмиэ адьахай бу төрүччүтүн бараларын билэттиир эбит этэ. Уонна кини кэпсииринэн буоллаҕына бу кини да кэпсииринэн буолбакка мин кытта ону билбит киһибин. Таба таба көлөлөөхтөр этэ горнайдар. Тоҥустар курдук. 75 сыллаахха диэри, 70 сыллаахха диэри биригэдьиирдэр иккилии таба көлөлүбүт тугунан сибээс били сылдьаллар биригэдьиирдэр, нэһилиэктэри, учаастактары кэрийэр. Оһана техника суох Биир эмит бодобуос эрэ массыына баар. Управляющай даже упра тугу суох. Даже онно биһи бу аҕыс сыл аҕыс тоҕус сылга диэри коммунальный үлэлиһитэн мунньахха манна киирэбитэр уазик суох биһи управление. Кыра массыынаны мунньахты киирэп министерство. Оннук бу кэнники кэмҥэ дьэ хайды бар деди. Оһаана буоллаана ол табалаах киһи хайды курдук. Туох да дьэ түргэнник хидьаллар. Уонна бу Полина эһэтэ, эһэтин аҕата аах Михаила бу оҕонньоро. Бииргэ төрөөбүттэринэн Өлөөҥҥө таба атыылаһыннар атыылаһа бараллар. Кууһума баай диэн киһи баар этэ. Степанов Степанов Кууһума диэн мытаах баайа киһи. Ол киһи буола таба атыылаһыннара барар Өлөөҥҥө. Икки мөһө биэрэмэр баар таба талан кэлиҥ диэн. Эмиэ табаннан бараллар. Тимир оһох, туга суох. Просто кукол диэн били Испания мешоктаары айдаллар. Туҥу хаарга хаарга анньан бараннар, хаары бүрүнэн бараннар тыынар хайаҕас хороҥ оту дьэһдьэн онон тыынан тохсунньуга аамдаам тымныы оннук ыдьаллар. Олох былыргы тоҥус дьоҥҥо курдук ыдьаллар. Бараннар икки мөһөккө 200 табаны биирдэ хокуобай. Баран таба тыылаһаллар. Уонна төптөрү кэлэстэхтинэ биир таба үөрүгэр ойоҕостон таба холбоһор. Кыыл да таба, дьиэ да кыыла кыыл. Инньэ гынан 200 табалар тыһыынча курдук табаны түҥ өрүс үрдүгэр түһэрэллэр баһыгар. Ити Үөһээ Бүлүү Бүлүү иккэрдигэр улахан өрүс баар дии түҥ Мууска түһэрэллэр уонна муус устун, сыгынньах муус устун үүрэн Туобуйаннан Үөһээ Бүлүү Туобуйатынан Сиинэ баһыгар түһэрэн били таба хаттааматыгар били баазатыгар аҕалан мунньаллар. 200 табаны хаалларан баран уонна атын идэн былыргы эргинэр дьоннорун буолуо. Мин оны туох да диэбэппин ол били бу кэпсээни ити үһүйээни кэпсиим. Үһүйээн да буолан номох курдук буолама иһин оруннаах буолуо. Куһума бай хайдах байбыта диэҥҥэ темаҕа. Уонна ол ордук табатын итэн мытаах кэтээртэн кистэлэҥ хаттаамала онно тиийэн аһатар. Онтуктары били дойду лабыктатыгар тиийэн аһааннар эмискэ тиэрэ уойаллар эбит. Ону буола Сиинэннэн өрүһү туоратан Алдаҥҥа түһэрэн күһүн тиийэн көмүстээх Алдаҥҥа тиийэн этин көмүскэ быраҕар эбит өлөрөн табаларын. Оннук сети кырата халыйаары гынным быһыылаахынан баран. Аты иһин бу Полина сибээстээх буоллаати. Оннук қарсуох үлэлээн бу кыдьыбыт дьоннор биһи төрүттэрбит. Биһи эһэбит аахтаҕына бу Полина өттө даҕаны. Полина ийэтэ буолаа дьахай үйэтин туора сүөһө көрөөччү инники куруутун бодьуо дуоскаттан түспэт бастыҥ ыанньыксыт, бастыҥ бороон көрөөччү 81 сыллаах фонда Жигули фондата ылбыта ыла сылдьыбыта. Уонна олох олох хойукка диэри үлэлээн баран ити олохтон барбыта. Дьаха ыарахан үлэттэн эрдэ бараллар быалаах мин санаатахпына. Уонна эдэр ситэн көрдөххүнэ алта сэттэ саастаах киһи уже хөп буолан уже бүппүт киһи курдук көрөҕүн. Олохторо ыарахан аһылык суох, тымныы таҥас аҕыйах сап. Ону онно тэҥнээтэх олор бу биһи арый этэргэ диэри хайдара олохпут уһаабыт курдук саныыбын. Мин быйыл 71-им буолар. Аҕам уол эмиэ олох эрдэ 64 барта олохтон Гаврил Васильевич. Сэрии, сэрии туга, тыыл ветерана. Сэриигэ ыҥырыллан Иркутскайга крестьянка заводыгар обороннай суолталаах заводка үлэлээбитэ. Ол да сырыттарбын син биир сайын выпускабытыгар ототтоон сүһэ ииттибиппит. Олорон этэргэ диэри ол тустаах үлэлээх киһи оннук гынара ыарахан да буола иһин бириэм аттаран киһи кыанан үлэлиир эбит диэн. Ону көрө сылдьан оттон кимгэ да улаханнык эрэммэккин ол кыргыттарбыт үһүөн оскуола үөрэнэ сылдьаннар тэҥҥэ баран балаакканна хоно сытан оттооллор үһүөн Тараахтар массыына орто кыыс кыра кыыс эр киһи үлэтин даже кыайбээлэр ис-иһиттэн кыайаннар бугуллууллар сиэнтээх тыраахтары ыыталлар, От түстүүллэр. От мустараллар, кыра кыыс оту түстүүр, ханнык баар улахан киһиттэн итэҕэ суох. Этэргэ диэри омуннаан эттэххэ, алаас оҥортон бэйэм хоотоон кээһэ дьороппун үөһэ кыра кыыһым тохсус кылааска диэн түстүү турар, ону исписээни кэлэн көрөн бараллар этэ. Кэлэн баран соһуйаллар, улахан киһи түстүү турар диэбит, кыра кыыс турар эбит дуу дииллэр. Туох үчүгэй кыраһыабай отун түстээтэ диэн. Быйыл сайын быыстарыгар баран выпускалар эмиэ көмөлөспүттэр, онно Вероника иһин биир түстээбитэ, кыра кыыс. Ону бэйэтин холоро тугун илдьэ сылдьар эбит, оҕо диэн үөрэммит. Адьаха үчүгэйдик оту түстүүр. Даже мин оту бэйэм таҕыстахпына инник кыайан түстээбэппин. Адьаха үчүгэйдик туохтуур били. Этэргэ диэри үөһэ дьэр киһи алларааттан бырахпыт дьонун отун сааһылыыра уустук. Оннукка кыларын талааннаах. Уонна мин тутуу тэрилтэ үлэлээбит киһи быһыытынан черчение учууталынан эмиэ үлэлээбитим, турут черчение учууталынан оскуолаҕа. Ону ону көрө сылдьан эбитэ дуу, холоро черчение уруһуй уруотугар уруогар дьаха үчүгэйдик үөрэммиттэрэ кыргыттар. Этэргэ ол черчение турут өттүнэн барта буолар кытта үчүгэй буолуохтара эбитэ дии саныыбын кэлин. Онон мин билиэн сиэннэрбин ити уол сиэммин иин туохтыы оннукка тардан били холоро арыт мантан сайын сынньана тиийдэхтэринэн кэпсэтэбин. Дьоно аадьыах олору сыыйа баайа оннук кэпсэтиэххэ сөп. Оннук. Уонна то сайынын биһиги дьэ аймахтарынаан сир астыырбытын наһаа өбүлүүбүт дьэ. Мин олох билиҥҥээҥҥэ ойуурга сылдьарбын наһаа астынабын. Бу аҕабытынаан кэргэмминээн барабыт, бастаан көрөбүт, онтон оҕолорбутун илдьэ, уонна оттон биһиги бииргэ төрөөбүттэр ол Бэрдьиэстээххэ түөрт буолан олоробут, бары ыаллар. Онон биһи олох аймаҕынан баран тутуһа сатабыт, ийэбит били хайдах дьоммут ииппиттэрин эмиэ илдьэ сылдьабыт билигин. Сахалыы аһы биһиги уонна куруутун өрө тутабыт. Уонна буолан ийэбит хайдах оҥорбутунан, уонна то куруук алаадьы тута сылдьабыт, уонна аймаҕынан куруук мустабыт, туохтаҕаны туохха түмсүүгэ. Уонна бэлиэ түгэннэр да буоллуннар, хайдах да түгэн буоллун, уонна буоллун дьэ сиэр аһынан ол хас да массыынанан баран отоннуубут, сугуннуубут, моонньоҕоннуубут, ыраах да буоллун, ол наһаа үчүгэй холобура. Уонна то туох бырааһынньык барда били үчүгэйдик буоллун диэн ол ырыалаах тойуктаах, оонньуулаах, били сайын буоллаҕына ыһыллааҕы түмүк курдук диэн ойуурга баран оннук иччэбит. Уонна тоҕо концерттарбытыгар эмиэ бары. Кэргэним ити эппитин курдук сиэнэ ветераны олоҕо дэрдэҕиттэн. Раиса Захаровна бииргэ ыллаабыт, бииргэ тахсыбыт толкова биле. Кини ырыаһыт өттүнэн барбакка бухгалтер буолан тэрилтэлэргэ бухгалтердаабыт киһи. Урут эдэр эрдэхтэринэ Раиса радиолаатаҕына или бу Полина лаата мин буккуйар этим. Куоластары үдүшү Иккиэн бииргэ дуяттааччыбы гастролларга республика улус улустарын үксүлэригэр батыһы дьыбыт. Улуспут биир биллэр мелодия композитора Данил Санников ырыаларын таһаарбыт дьоннор икки. Билиҥҥэ Данилович махтанар. Адьаха үчүгэйдик уонна кэнэҕэскитин бу сааһыран ари сааһыран иһэн тамадалыыр. Уруулары тэрийээҥҥэ тамадалыыр, юбилейдары ыытар уонна бэйэтэ актыыбынай киһи быһыытынан, позициялаах киһи быһыытынан түһүлгэ диэн улуус иһэр духовнай сиһинэн баар үҥкүү ансаамбылыгар кыттар. Ол ансаамбылга кыттан 2019 сыллаахха Корея, Соҕуруу Корея бара диэппит. Ансаамбылбыт международнай фестиваль фестиваль үҥкүү фестивальга баран кыттыыппыт. Ол дьаха үчүгэй өйдөбүлү хаалларбыт эбиһэ 19 сыллаахха. Онтон ол же сайын күһүөрү август ыйга эмиэ ол же ансаамбыл Санкт-Петербург. Санкт-Петербург ырыа кэн айыллааны дьахталлар ансамбллара. Айыллаана. Ону таһынан айыллаан диэн ырыа туар ансамбллар эмиэ. Быйыл 30 сылбытын туолабыт ол айыллааналар. Айдыаллар айыллааналар. Кулууп иһинэн. Вот. Оннуттан сахалыы эмиэ хаха киһитэ буолама киһи сахалыы эмиэттэн народный ырыалары эмиэ ыллыахтаахын тойуккаҥын оннук дэгэрэҥ диэн эмиэ ансамбльга эмиэ иһитчэбин. Тоҕолобура билигин үлэлээбэт буоллахына оннук эмиэ хин бир общественнай үлэ эмиэ наада, бэйэҥ эмиэ аралдьыйыаххын наада, дьоҥҥо эмиэ үчүгэйи итинник биирдэ эмит хайыыр бэлэхтиир эмиэ үчүгэй. Уонна оҕолоруҥ эмиэ сиэннэриҥ бары көрө сылдьаллар, онон бу кыргыттарым эмиэ бары ансамбльлаахтар. Киһи оҕонно киһи сиэн туһунан кинилэр били хайдах үлэлэрин түмүгүнэн, кинилэр көрдөрүүлэриттэн, кинилэр туохтарыттан киһи үөрэр. Биһи үйэбит онно уһуурба оҕолорбут үчүгэйдик олордуннар, оҕолор үчүгэйдик этэҥҥэ сырыттыннар, уонна биһиэхэ кэмитиэр доруобуйа наада буолла. Полина билиэтээбитин курдук ити саара мара киһи олордоҕуна олор алдых курдук эбит ол иһин мин ити баяны бэйэм анал үөрэх уохпут Боруоста оҕурдахпыттан, оскуола үөрэнэхпиттэн бэйэм аны кулгаам сөбүлүүр буолан, баяны тыһатын орто иһэринэн бэйэм кыахпынан баяны тыһатабын, сопровождаатаан ыллыыбын. Уонна пенсия тахсан бараммын, пенсия тахсаммын ырыа айына кыраты дьарыгырбытым. Онно Аргыс диэн улуустааҕы мелодистар түмсүүлэрэ салайааччыта Николай Семенович Саввинов тэрилтэлэр кытта күрэхтэһии буолар творческай ырыа, ырыа, үҥкүү. Онно тэрилтэлэр иһин биир хайаан даҕаны ол коммунальнайга үлэлии сылдьан сали ырыа суола бэрдэрэллэр. Онно ону көрөн суолаан бүппүтүм кэннэ кини комиссия олоро буола. Куруутун түһэн кэлмиттэн батыһа сылдьар. Аргыс мелодистар туохтарыгар киир. Группаларга киир диэри агитациялыыр. Отача үлэлии сылдьаммын бириэмэ суох буолан онно ханамматаам, онтон пенсия тахсан бараммын чэ тугун ыахпын диэммин ол Николай Семенович эппитэ сөбүлээн ол аргыс түмсүүгэ киирбитим. Ону буоллааны били бэйэтэ токуйдаан төгүрүччү сылы сылы маннык төгүрүччү ыйдарынан оҥорбоппут онно били хоһонноох уонна били олобура кыһыҥҥы ыйдарга киһи чуумпуран олорон ырыы хуруйуоххун сөп иһин диэбит курдук дии онно бырааһынньыктары аймахтары кытта түмсэн онтон саас буоллааны киһи били дууһата уһуктарыгар онно айылҕаҕа сылдьааһын оҕолор төрөөбүт күннэрин ылыы концерттарга кыттыы диэбит курдук Уонна кыһыҥҥы ыйдарга сылгыларбын аһатабын аҕыс төбөлөөхпүт атыырдыын ону олору от от тиэйэн аҕалан дьиэм таһыгар аһатабын ону сиэннэрим тиийдэхтэринэ эмиэ көрдөрөбүн бу хайдах төһө элбэх оту хабиэри ханиири юнниири тарыыры баттахтарын тарыыры күтүөттэрбин оннук үөҕэтин сахалар бу саха уолаттара күтүөттэр оннукка олор кинилэри сүбэлээн амалаан туохтуубун атын билиэн махтаналлар сааскы ыйдарга буоллаҕына ити ыам ыйа буоллаҕына саха киһитэ то булт онно иһин биир бултан күтүөттэрин кыртаһын дьан көннөрү бурус көннөрү киһи саха иһирин орто иһиринэн куска сылдьабыт балыкка солоҕотта сылдьабыт ыһыгар кускаттан сылдьалар адьака бүлүүлэр күтүөттэр онно куоракка олохсуй улааппытын буоланнар биир улахан орто күтүөт оту тугуй бу тугуй диэн бааран үчүгэйдик туохтыыр сэҥээрэллэр. Хайыҥы бириэмэ буоллаҕына мин ол син таайбанан билигин оҕолор улаатаннар маннык ыал буоланнар кыргыттар көмөлөрөттөн туох поддержка быһыытын буолан баран биир өрөбүлгэ суутунан тахсан мунньуһаллар. Атаа үксүн күтүөттэр уоппускаларын бириэмэ ылан ыллахтарына от үлэтэр көмөлөһөллөр. От кэмэ, онтон күһүн күһүҥҥү бириэмэ сир аһа, эмиэн томбуот, итинник сылы эргиэ эргиэ Ону иһин оннук төрүччү оҥорбоппут. Онтон алтынньыга буллаана күһүҥҥү алтынньы этинньиктэргэ сылгар аарыыта, убаһа өлөрүүтэ, идэһэ өлөрүүтэ. Былырыыҥҥы диэри оҕолор сүөһүбүтүн тутан турбуппут. Хэттэ төбөҕө диэри этиэ. Үүт туттара диэппит, онон тубу саарын диэн оҕолор кыралаан ыратыйаа диэн диэннэр оҕолор этиилэринэн былырыын тохтоппуппут сүөһүлэрбитин, ынахтарбытын. Сайылыктаат эбит мин төрөөбүт сирбэр бэдьиэсээхтээх биэрэсэ Маай диэн учаастак баар. Онно хайылык тутууппут билиин да турар, күһүнүн саас сылдьабыт. Оҕо үүт переработкалыыр завод онно турбута. Ол иһин үрдүттэн үүт туттарга үчүгэй этэ. Ташканна дьаҕан билиин буолан бэдьиэстээх көйаалбыт өлүөн үксүлэр үүт барыта онтон сайылыктан көстүүлэр бэттэх сыалтыгга. Аҕыйах киһи хаалла. Биһиги оттон эдэр көлүөнэҕэ чопчулаан бу бэйэбит төрөппүт оҕолорбутугар куруутун этэргэ диэри наһаа харсыбах маннык итинник гыныҥ, маннык гыныҥ диэн эппэккин. Онон кини бэйэлэрэ харахтарынан көрө сылдьаллар биһи бэйэбит сыһыаммытын. Оны тылдыыгар ким биир этэҕин буллаа дии. Оны инэргэ ханнык баҕарар ыалга кыра ол бэйэкэй буллаҕына ону бэйэ-бэйэтин өйдөһүҥ, наһаа күүппэппэкэт барытын сымнатан, алы гынаҥыт бэйэҕит үчүгэйдик сыһыаннаҥ диэн этэбит уонна куруутун үлэни өрө тутуҥ. Үлэлиир киһи хаһан да өлөн охтон биэрбэт. Хаһан баара дьон ортотугар сылдьыҥ. Уонна этэргэ диэри свободнай бириэмэҕитин таах халтайга бараамаҥ, тугунан эрэ дьарыгырыҥ диэн биһи сүбэлиибит кинилэри. Уонна эдэр ыалларга буоллаҕына киһи иһин биир икки атын атын киһи холбоһор. Онон буоллантан хараахтыйар били бэйэ-бэйэҕин билсии бириэмэ диэн иһин биир баар буолар. Ону били этэҥҥэ аһаран уонна бэйэ-бэйэни өйдөһүү, таптаһыы иһин биир хаһан баҕар баар буолуохтаах.